ya Tuhan kami, sehatkanlah tubuah kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, lapangkanlah dado kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarangkanlah hati kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, cukuikkanlah ilmu kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah iman kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, samparonokan takwa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah doso kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarimolah ibadah kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, batuakanlah itikaik kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, taruihkanlah maripaik kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah umur kami. Ateh taat kapado Allah dan kapado Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sehatkanlah tubuah kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, lapangkanlah dado kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarangkanlah hati kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, cukuikkanlah ilmu kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah iman kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, samparonokan takwa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah doso kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarimolah ibadah kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, batuakanlah itikaik kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, taruihkanlah maripaik kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah